Tiba intinahentie. Ani rubai haru tiba ta ubarairiare. Ko tiba tina bu eka ba intinahentie rantu arire. Bo hako tiba imbaibo. Biba eka kempuka irira hikabata ibabe. Eka hika bibira imabaibo. Biba eka hika mintiata ibabe. Naru bai bai hikarabata. Biba bata naru ba mintiata irabe. Eka hika koti ba mintiata koe irabe. Eka hika bano koti ra kempuka umi aire. Koti ba eka katarimata anta ubahibata mintiata irem. Biba kon barakero abuni heina ba inti mintiatero nayai ho biba intira ibo akaibo biba ai ho barairem. Koti ba biba intira autu anta mura betiro. Koti ba abu heina na hente anta mura nata mintiakero bira autu e bara betiro. Pika hanta koti re batak ubatiha ua heha ko ena ho ibarierem. Kotira batak baihe, kiara ira hika. Aiha hika, utira hika bano bata bairem. Kotiba antamura tiba miharo. Eka katarita ba ne hama poha katarita ba ma, kiena ne. Biranera are utuma binabe tibo. Boent satani ba anirero, eba araba amitaibo. Biba kiena ne ti katarita barahi ikero ne ho antamura batami bo naibo. Kotira bataka baria o karaba bikahanta tutairam. Ubara uha o karara kumi o karabe. Kia kumi o kara kotira iba irarati. Kumi bainti kiam kotira bataka baiba. Bikahanta kotira ubara uha bo kotiba naina hoi hero atitabe bakaimanta buaram. Kotiba kumi o karara ararita no be. Kotira ubo bano tihero. Kumi mia karabaibo. Tabe kumi au tiraba utua nobe. Antamuka ebak naiba intin bata. No rai habira hikabare utuaram. Kotiba baintina hentierbo akan tuari ror tiro. Biba tota ara ututero. Kumi hi animitero. Kaurira hika unka nimitareba. Kotira ubo bano tihero. Biba baintina henti kumi miakara ihei. Bita ire birebatak ekenta baibabe. Kotiba nai irira hika Abraham rumi aire. Biba kotira uba iriro abate bai baintira tiro. Abraham bo kotiba tira u abe tiro abataibo. Kotiba bira aiho amitero tihero. Ai ahima eka batai hena bainti aiho autu nimitarabe. Kotiba Abraham urara tihero te aiho amitaire. Ai bainti nantiera wesan bo ari. O punaru bai kia hokararin te kempai babe. Abraham bo kotira ubara uabe tiro. Kotira amara urutibo. Kotiba bira rabu abu bainti betirama. Kotiba bira ti au mantu bai bainti da betiro. Poenta kotiba Abraham rara uae ti aba taibo tiro. Bira aba amitero tihero. Nena ma uaru kera arta aruki kera. Uara kera ti opa timiene tibo. Abraham bo uana ima ubira ahirama pata kubuarina beti ubara. Iri te robata kia ire kairama. Biba na ima uaru kero kotira opa ami ina reheno iram. Abraham bo na ima uai uka urumpakero arta arukitero. Ihei baraker na ima uaunta te akare baibo. Kotiba tihero. Abraham wo, kene na ma waunta te ane, te taboro are tirer e ter tiu babatana. Abraham batu antabi tabaibo. Sipi sipi bano katari karana rukibi baibo. Naima wa ire kero sipi sipi aru kero arta a kotira opa amirem. Kotiba Abraham rama watu kubara ire sipi sipi amiro umi eho. Kotiba naitina bo akan tu arire umi airem. Nan tir boba intiba no kumiera utu aina umi airem. Nantier na ima ubarai roti no 20 na henti kumier utuai na umi airem. Haru koti propeti ubo batero tihero. Koti bo 20 atitairo tubona robe. Kia kumi batabaire 20 tubiro. Eka kumi unkanimitero abu abu bayo kararumi ana robe. Propeti he virautu mesa yarbe. Vivani reb Abraham rantu iheiro manina robe. Haru kime saya tubibo propeti 21 nana hike bibe tubiro mintie inati batairem. Propet Isaiah tihero Mesaya tubiro ko e ubabe hi 20 tibeni miana robe. Biba karabusi 20 tira aini aitaraibo. Abu impa bikarampaikero mara ibeike bi mara bi unimitero. E ka 20 na henti bani miho. Noraban niko enimitaire kuarabu mamanibo. Propet 20 tihero. Bobara tabano ke 20 batakero baitairabama. Ora 20 batatairema. Pirautu koti batina uhampata baibo matibabe. Propet 20 mesaya hanto batuk obra iener retire. Propet tihe biba Yerusalem batuka kinibo ara aniro. Ida batake niba ire 20 inamone amibo biba bitaker na butakau ikanobe. Propet 20 tihero mesaya tina kumiera utiro koti biba talent bo haenta bairom himpikanarobe. Propet tihe tuburanter koti bi naitona bo biro. Nantier oranter e tona bo tubiro. Koti biba eka kempu ko batara ike ina amirom tubuana robe. Propet tihe nantier Abraham re 90 ihu baniro paire tabe tihe. Propet 20 mesaya re tibe taibam anibo. Ihu bokai eberero ubatiro ma batarai ni mentara ruotaram irirabe. Ihu ratabaibo painti uba mara nimiro. Ai ukau uari ya kahimpikero. Koti batiba tainte kero. Utibo koti bahimpikairem. Ne koti ba nimire batiba taihi karabare babe. Israel 20 na henti Abraham re 90 baireka. Kariri, Samaria, Yutia 20 barieram. Bikara Yuta batanabeti hinikiaka ki Abraham re 90 betiaka o batanabetieram. Bientara Roman batana Israel ra ikitabo Yuta barat Maria betia Nazaret batuka bairem. Birabo orainti Josep irabetier amitaram. Poenta kotib ensoratitero otu Maria tabanetibo. Ensoribana tubiro tihero. Maria o ke etane kotib arier uahaibo. Areba intitai ire orainti 20 batakere. Birautu ihurabe matinabe tibo. Maria tihero. Ike orio tenantie ke 20 irabe kiam te 20 batake baitauro. Ensoribana tihero. Otir ai hoban ai etubiro. Bira kempu koban ai baba mataira. Arabi 20 batakere. Kotira ma ubem tinabe. Bira nantiere. Maria nai aurnakar Elisabetire tabare birema. Biba bata 20 tai abibo. Maria or Elisabetire ubamantaibo. Elisabeti tihero. E kan hent barire iheiro. Koti ba aimako e amitaibo. Arebata taine 20 Koti ko e mamitanobe. Areti ubamantaro. Pahinti tiau iba iba. Rantu abiro uahaibo. Maria koti rautubini iro tihero. Te tentamuntuka iheim no rautubini uro. Nana rete bire kayen henti bauro tiro. Koti betiko etimitaibo. Eka tihe. Koti betiko etimitaibo tibabe. En sorban Josep irere tihero. Maria barane. Josep Maria baratero. Kia biken tibaitaibo Maria orainti 20 batatairem. Bientara Roman kamani Sisa Augustus be au tubara reba e ka nenta bata okara o rubai e paintina henti kara ruare timente. Joseph be naina uta tokma Bethlehem ni bihero Maria rabta bitakero bidama. Pika hanta Bethlehem batuka oru bariabo Maria baintin tibo nabu e kampi abimenta buru makau nabu yor ete. Pira ebu Maria bora intimenti bata tairema. Bientara ihiniki abaintike naisi pisipira ikihabaha ay bariaka. Kotir en sorbano tuburaimenta. Bikarantu abi tababo. Nor ata ira hikabano bitababa mataimenta. En sorbano tihero. Pate enta i Bethlehem ni kumi okara ihero bitaira obra ibo. Biba mesa yaba nora nobe. Sipi sipira ikiabaintika kante bibaintira or tabareka. Pika or Maria Joseph pika burumakau nabu itabamanta. Burumakau kara nimia tanura ibainti baita kabo baimenta. Pika en sorbano ti ubara pika hanta buti banimieram. Ihura batatabo aiti enta itaraimta. Birauta mihe. Ihura be koti batina bukaha ibo. Pika hanta bide bitabare mono nabu ibu no ramire kabuaram. Mono nabu isaimoni nor wara bairei. Ai hoba intibano bide tiba miro. Areme sayar tabera ma utina be tibo. Tiba minte kero. Ihura bitawere orbuabo tabero. Simeoni batihero. Nor bobo te iha au batakem utirabe. Are tibatana ubara bate metaboro uai ibo. Te taboro biba intibe. O bobo arbo batana ba intine tia atai heroma. Israel nabuna norautu nimieno be. Minti tiba kero. Simeoni bebida aiho a uamitairema. E kahika norvano tibata inteke mintiake Joseph Kamaria anirente naima Nazareti karirini buoram. Biba intibe noru eba ibo kotira ko eirira hikabano bidabata kero bairema. Ihu batuorp ihibaimanta Joseph Kamaria kabide bitabara Yerusalemini. Koti bakaha animitairere iriha kara autuna nai buoram. Kara nabaitarai bikahanta anirente biha ihu bani eba ibo tibuabo biba aire kermini Yerusalemini bairema. Joseph Kamaria bidera tarenta boha entaranta ibibuaka. Or monu nabu itababo. Bibara ikira bainti ubatiera irihero. Bika ira nimite ho baimanta. Biba inti beti ubara iri nora nora bainti or harantu abi. Bida noko okabata bida tabe or harantu abi. Maria ira amitero. Tima o arenanti bati hentamite timitaro. Tehenta yo karira ranta inibe. Ihu batihero nehenta nanare tiriera rantabo. Nehenta iria taukabe te tehenta ora nabu imabauro. Bika hanta keko ek bibatire iriabo. Biba bika hampatama abidam. Ihu banoro e hoko eiri de hikabuato bataka baidem. Koti babidarantu orimenta. E kabaintina henta batabidarantu orwarama. Ma ihu ma batarai ni ho kai ebaraira makara rue iriba. Rukuba arata no ara rua taira ehem kara rue iriba. Abu atoni mi bai mara ura rau tutara. Ihura. Ihu banor wa bientar Roman 20 Pontius Pilate be yuta nabunara ikitaibo. Herod be Israel nabunara ikibo. Anasika Kayapasika iuta ieta 20 variabo. Ko ubabano kotire heiro Ioni re Elisabeth re mau atubibo. Ioni be kaba tukaniho 20 na hentibe ni mihero. Nekumio kara aire ke auhatu antare namai bare kotire kai 20 henti variate. Paintina hent e kabata nai ani nai kumio kara tiba o ai iabo biba bika yota nama inamaya unimitairem. Pirautura reka yoni banamaya unimitai paintira betierem. Prophet Isaiah Johnny tihero. Bobana umne batana hirom na bera itihero. Nora nani na arupia mitate. Arabu abu akamintiate. Araban rare reina abu abu ake. Uribi tubibina rahitate. Mintir e ka baintina henti tabate. Koti babarai bo baintina henti kaha ireba tubina baintire. Mono nabra ikira baint aniabo yoni betihero. Ne orme maru baintibe. Tabatire ne koti rari tarhika tareba. Baintina hentruba uata katihe. Tena unanti irabe. Yoni betihero. Tara shioti batairere. O shioti ke bataina amiene. Ora kara batairere. Ke kara bataina abtatu obukera miene. Una artiba ke taxi bareber yekabata. Yoni re irami te tihe. Tisa o tena unanti irabe. Yoni bikere tihero. Kia kamani betina ahibitere umine batabarate. I okabainti bata yoni re iramite. Tena unanti irabe. Yoni bikere tihero. Kia bainti kempukai akmon war narwate. Ke umine bainti bata inihe. Nana ko animimenta bidere hobeti barate. Baintina hent ora buato ihe. Yoni ba mesa ya be botiebo. Yoni ba tiba o ai akero tiba nimiho. Kia te mesa ya kaube. Yoni ba tihero. Tena mai imnia unimitarabe. Bainti boban tinan tier aniraba. Tibat atara kaibo. Kia te hobira kaya baint varieta aru rokobe. Iba ai hobaint ihebata kerom nina meya unimitano be. Biba raisi untuke ruba o kero. Pahira bahikero. Nerna ibar berbatero pahi untukero kia impain ihera imme uarkano be. Yoni benamaya onimite baibo ihu banaima Nasaretin heiro aniro. Yoni benamaya om tairero. Ihu banamai berer nunam ibaibo naru baint antoraibo. Ai ho baint ben tubir an taubo ar ihura ieta atubo obibo. Boa untobana naru baheti hero are tima ubanobe. Te arir bo akanto arima ua hauro. Ihu bateti ihi atarero, yotaname ihi aiterero. Kempu kai hoban pi akai bo birem. Ai hoba intuno bitero umine batukana bibo. Batara ikibe, satab ihu rapoti yen taba amitairem. Yen ter ke karabatanaibo. Satab ihura tihero. Are kotiro ma ubunirere. Tiro ma ori babaret ku ubira nane. Ihuba kotira uba itihero. Kotira uba araruatab tihero. Kia karabano ai kempu kamiya nobe. Kotira uba iheira ma kempu kabare nabe. Satab ihura bitabare norai inabari kero. Totar eka hike bia biumiero. Satab ihura ratiho. Te eka hika ai ameira marara ikinabe. Eka ma hikera tiunabe. Te tentantu am tare amire amirabe. Arati ai utor kaurarane. Ihuba tihero. Keti au manto bariene. U aitane satao. Kotire buku banu tihero. Kia bora ai utori kaurarane. Oha kotire ei tori kaurarane. E asatab ihura vitakero gu Yerusalem kotire nabu ieta a himpitero. Satab tihero. Are kotire maubun irere. Ma ahya ubuone. Kotire ubo banu tihero. Kotibana ensor tira ai era iki. Nai kau uataibo kiam oribano ai u erwanobe. Ihuba tihero. Kotire buku banu tihero. Kene na koti da nora aba amitane. Bira ahero ihu bani dan tero kariri ibibo. Ai hoba inti kempu kobano bidem pi amitaibo. Biba airuka ya autu ibidema. Painti bider ua habo. Ihu bani dan tero nai uba bikatibani mihero tihero. Kuare bo anibo, koti bani bitaire ba au mai ibo. Kumi okara aire ke noruba iriate. Paintina henti ihuro ubara tibe irihe, birautu bini ierem. Ihu bayuta batana roba ua nabura ebu uba tibeni miro. Nasaretin naima akai aurat varientar orba iho. Ihu babi kabutan hiru himpiro. Prophet aruata bukura kararirev. Ihura buku prophet Isaiah araruata iraba amiabo. Ihu barung patara kubantu kero karari hotihero. Nora ihoban tiba takabaibo. Biba tiriere be hibaihe, umpo ibaika ko e uba. Tibani miane tiro atiteika be. Ko tibati atitero. O tubira rumpabi baika aitara te tiro. Abu impabi karampairiate. Mara ibaika marabi unimitane. Ko tibati atitero. Tibani miane kuare abo anibo. Noran nai vaintina hent umpo ire hika umi aina. Vaintina hent vinabura impi abo ka ihura abuta to ate variabo. Ihu batihero. Ma ubara te kararuna patema uai ibo. Paintne hent vi ubara timenta iri tiha ike ma chose pire ma uhanom tibaibo. Ihu batihero. Ne tiriere tihe. Tota baintio nena kaha iane. Nanti bayar kapenia muniparan kai erke ma ibararo. Uau ba man tirom baibo. Prophet nei ma ihe kiam abate babe. Paintibi ubara iri arari taimenta ihura tatau kuatabare. Raraubare onkai ni bua ukare kiabo. Ihu bobi kabutan hiraitarero. Nasaret batuka aire kero biba kapeniam. Kariri batuka ibaire bide. Ienta Romen namuna Israel batanara ikite. Kamani batida atara ke yuta batana ihemonu barebarie. Yuta batana tihe. Mesa yar bakar tu biletina bukaha iane. Poente ihu bakariri namai kakai paiho. Paintina hent ubatibani miho. Tabai mtabo tu kakai batabo. Habukara nuwa baintika baherebaria utara hi ehbariabo. Ihu bo or Simon rebot ibar rer tihero. Potu ma inare ebe ebarere namai ibuane. Ihu bor bot yo ubai ho baintin hent ubatibani miho. Parisi bainti batain ihero tihero. Pikabo ak nai bare uribo kabe. Ihu bo baintinari erko e bainti beti ekatibani miho. Poente tar bainti nora nabu inunam ireka buabo. Pobano parisi bainti bo. Pobano mon bare baibe. Parisi bainti ban nunam iho tihero. Kotio, kete hini ke bainti kabo aruro. Kete entare irihe un araturou kabe. Kete bitire monu bare bai bainti bo aruro. Te tarta te kara ire ke eka wik nunam tihe. Te te ko abara ke aina ne abunya murau kama. Te niti bani muro. Mone bare bai bainti banai ieta barero. Patai tu bibiro tihero. Kotio, tirer hauri te timitane, te kumi bainti be. Ihu batihero. Teni tiba nimuro. Mone barebe 20 rau hoba no koti rabu ako e ibo. Nene bara itu bibiroma koti ba iko e auto amieno. Ihoba Simon rere tihero. Po tu barera butun to baru wa ibire. Nene ba he utana mai au kera habu kunturuane. Simon iba tihero. E arabau bo. Tena went ehe habu kara ni ke bo abta barauro. Ho maratinan tek ea ihtabaram. Pikaba heuta nama itu tabo. Habukan pi ebiro ba heuta ra peri rebi menta. Ini ke ba inti ke bobot ibaria kar antina ukaha iete. Pikani kaha iam tatar botum pi ake. Bot wana rupe rebi menta. Simon Peter batak hini ke baintike. Habukun pa ibari ke or harantu abi. Simon be ihuba mintire tabero tihero. Tia ire ke buane. Norbo bote kumi baintibe. Kete ho ai au mantobarita aru rokobe. Ke etane Simon yo. Pate ma aheire. Ara baintina henti mo bite nabe. Boenta ihu bo baintina henti uba tibeni miho. Ania te mar bare baike. Te ni mar bi uni mitarabe. Ne te una na yani ete ni iha o kara. Minti he te entabara muntu bike bauro kobe. Mono nabra ikira bainti yeru sibe ihura yaniro. Bibake kauker ihura arero. Tira buro bonoro barbarero utire ba ibo. Hoye anire bide aka ubatero ai baria nobe. Mira kaya bainti bono biti ba miho aira buro bono utuma bibo. Kati sar e abta arane. Ikati ro ihuba ke etane. Ti amuntu kamara urutiro biba ai mahim puanobe. Ihu baya irusire nabu yani ro tabai. E ka bi kabarat utu bidare idate hebari ebo. Ihu ba e ka baha ibe barate tiro. Pitare yonire. Ye misire bitakero barata nok ok batakero or etero. Ihu batihero, keno re yak iretate, kiam barata utibo, baita te rom baibo. Biba or kau uata barero. Tihero, painti bobo himpuane. Pidamara uran oran tanibo impidema. Ihubo bikatibeni miro. Karami bo naire. Teni tibeni muro. Yaba inti tibeni miete neba teta bai hikere. Irenan tier ihubo. Be bare biho tabaibo. Monu bare bai baintibe. Mati unai monu bare bai teintera o ubeibo. Ihuba mati tihero. Yani abatane. Matthew bahimpiro e kahe kaire kero ihura batairema. Iho ai in abari rero nunabu tireba. Mira aba iho ko tire nunabu iro ati takero. Arrato e 20 biraba tai noka iheiro. Pati bari boho boho untukero bitero tihero. Mau kamati kai e 20 bai he ko tire ubati beni mi ibibabe. Simonire, habuka tutti vai 20 bitero. Enturura Simon ata bitero. Ye misire, ye betire ma ubitero. Pirata Ionire bitero. Piripire bitero. Pata Romiora bitero. Matthew taxi bareba ire bitero. Thomas ire bitero. Ye misire arapusire mau bitero. Simon ire bidabo autu siro tirara bitero. Jutas ire, ye misire ma ubitero. Jutas Iskariotire, nantier ihurana butakau ikaine baintire bitero. Airubaint nehent viva ubatira ani irihe. Tabam tarobra batak ani kako eni miteimte. Ihubana ika yebaintiere tihero. Wahate neke eka hike bataka. Kotire ko ehike nierabe. Wahate nebate tauka enara rike. Niararampi eni mitano be. Wahate nebate ta au urkaka ike. Nenara hibabe. Wahate neti yabata inimente ni orubo tibeni mitaimente. Ne wahate niminti eni mitaimente. Normia kara ni naru bai beka baibo. Iriate, pika bohari yo kara propet abunen ye kara minti erabe. Onan orbata 20 bebe 20 ere. Ti heirtina mon barena eka tinta timiene tire. Ihu bati hero. Nenta iru onan batakera uruate. Ne bate heina hikera im uahabo. Neba tenara hikera uruate, ne umpoma tibabe. Nera uruate, paintiniera uahe henia utubin ibaike. Harbo harak una arubatia propetika utubin ierabe. Neti uba iriakara turo, nenentana butantu aruate. Tauka e aikiantu arike, bikako enimitere. Tauka e ora amita ike, nuna butibeni mitane. Bobona yauruburu e kaira. Hini yaurubu bata kairoru e kaire. Bobona isaket baraira. Kairo bet ntunong tainap baraire. Bobona ibo hikara ireira. Amiene. Bobona rina bo hike baraira. Kia orira ke barane. Bobo na iko e mita inan te kere. Na ibata ko e mita ne. Paint ariran tu aruoka. Arabikara ian tu ariha. Aramintiha no rau tu barre tire. Kumi bainti beta bokaran tu aruorama. Ayan tu aruoka ian tu ariha. Arabirer ko e ibo tire. Kumi bainti beta mintierama. Are bohika bainti ni mire. Nina e amia terbe ka ibeireba. Aramintiha no rau tu barre tire. Kiabe. Kumi bainti beta na yami yerama. Ai ora am tai kantu aride, bika ko e okara numi ere. Mata hika bora amide, kene ni da kere e abaraide. Minti hene nor ko am naru bai bare babe. Ne bairek uitare bai ko tira baintin tibaram ma baiba. Koti bibire kire bainti kabata, kumi bainti erbta ko e idem. Ni o bauri tain teke nebata bokaro auri te hebariete. Ke boko kar raire. Aibata kira irata. Kene borar ora abu ate tire, niera bata keminti tieta. Ba ohek unkanimita ire, nibata unkanimitata. Ami Roma, bobano aibata amieno. Nanti kera bora amina, minti kera omni nebata amieno. Abu impabibe. Yama bo abu impabina ka u tabare hanta biba. Bika hanta ya kem rubu ia ubiba. Nanti ba e bora bu ibatantar habe akere. Nena bu inor ka tai kitabere. Na hentian ihura ra tihero. Norban aibata inna hentirai ho tom tanobe. Ihu batihero. O abatam ai ho bare babe. Paintau ke kotiro beri abataike. Painti ihurar ubatiba buruke birike ihe. Hini kieka mesa yarbe tiemta. Hini kieka ke boha uho bataram. Taimoni be parisi baintun ihura irero. Tina bu yani karanane tibo. Ihuba eo tirobiro. Biba tukara ibo na hentiano kumi okara ibaibe. Ihuba Simon na nabu ikara na ibo tiabo. Biba norko abai bahaber barero. Or ihura ai himpiro ire te hoibo. Bira au urban ihura i uahi iribo. Na ieta kahe yo hairo ihura i unka ahra i amitero. Birai umo okero ai uabahabera uamitero beberero bibo. Simon iben arier tihero. Ma o kararaminti bo mi eho. Ihuba ke propeti bano aube. Ua koti batita ibo tubira bairere. Biba tabai tirima. Ma na henti bibira utaibe. Kumi na henti banoma. Ihuba. Simon yotiro. Tarba intbora ihimone narwok barareka. Bobano 500 kina baraibo. Bobano 50 kina barero. Yabi kahanta na yenen tamira baibo. Biba bikahanta tiba nimiro, homa tauruma kauro. Bikahanta iheiro, tabe bidara bo akanto aruano. Taimoni betihero. Te iruro normonu barai bainti bamieno. Are uamatire, man hentire tabane. Te inabe urura. Are ketina mai no haira ai u akonkom hi atimitere. Ma biba nai au uru no hairo. Ai uhi atimitero, nai ka hi no hairo ahrai atimitero. Kiare tira ba abukera mo ehako erbe tiero. Biba te uri e tauna ahiro tiai umo ero kia irekero. Kiare tirier ko e ira bahabere ti ieta araurire. Man henti menor ko abai bahabere ti ieta arauriro. Mintime te ai tiba muro, bida kumi unkama mitauro. Ti biba bo obataman to oruano. Tare ina kumi unkamitairo, ti ina rai akero man to oruano. Ihuba na henti er tihero, ai kumi unkama mitauro. Nen mara urutu arabam ai kaha ibo, iha au hobataka buane. Wainti tainta uturanta varia kanaria naria tihe. Mataba etiho te kumi unkanimi tauro. Piranantiere, iho botauni nihero, potira ko e ubatibani mi iro. Kayaba intuop na botakero bihero. Hinikia na henti kabata bikabata ibuarama. Maria Magdalaba, Joanaba, Vidabati van hero tiranawi kayeberaibe. Susanaba, hinikia kahampata. Ora iho batak parebo kaha animite ina hentike. Pina hentike na ibata hikere, ihuro bata bida kayeba intibita kaha animitehe. Hero tibina atabakarana atabaraibo. Yoni banamaya omitebaibe, pida tiba miho. Are oro karamau tuorotibo. Hero tiba yoni da karabusi akait. Yoni rabata inuaka ihu banana hike mintida tabe butiba miabo. Ihu bo taun aumonta tuburaimenta. Tento na hente ma utu bida bitaber tuburabo. Ihu bo bidera bo obita umpo ido. Bibati hero, baina ubo bo himpuane. Utu bibainti be himpibo. Ihu bana inora bitamidem. Karabusi iheiro, yoni beti hero. Anirante oru ihure iraki iriate. Arete na beka iboru mesa iabe yero. A abo bainti ere beka irabe. Yoni rabata inuaka, tara war ihura tababo. Iba ora robar baraka bata, ora ihobanu wata ikabata barako ekero. Abu impabu okrampa ikero. Yoni rabata inuaka tihe. Yoni batina atitero arier iraka tabate. Are mesa iabe yero. Poba intiere beka irabe. Ihu batihero, anirante bibu yoni retibe miate nenana hiketa baire. Abu impabu ok tababo, ai uka uaria ka himpuabo. Wahate, ne tauka e tiriere ke tara boato ike. Vaintina henti, bobatuka he ihura yaniabo. Ai ruba intina henti ani ruba uatabo, bika uba tibeni miho tihero. Boba intibeno kubuka nau barebu utireba. Bibo hiniki aran hi irimenta, painti bibo rabate nuobo anta obo hibeno nero. Hiniki kuburo ori beta ukaibe. Un pietero nantir kenamai, bai beror tiro ahru abideme. Hiniki kubu au urera uka ia ubibo. Au urera uka bana un piehero bide au uraba abukero. Hiniki kubu boko ebata ia ubibe. Bikubu un piero ko ekaraireme. Bira kaya baint iramite, are nanti baitu untar ruba iheire ibaintin henti beni miero. Ihu batihero, koti beni kuke ruba nia o ai akeroma. Hiniki ekte tu untar ruba ihiti beni miei. Bika kiam irikan ko iba. Manti kerom tu untar ruba bairo. Kubu kanau bida kotira ubama. Kubu kanau arani iriba biba baireba. Painti kotira ubiria bo. Satani bani. A ini bara kero kia kotira ubiria ba tate tiro. Kubu kanau ori bata ahi iriba baireba. Painti kotira ubiri kia kempuka yak muntu komara urutua bo. Abara hikana nimenta biketo tarhi iruaka. Kubu kanau aurera uka ya ubi babaireba. Bika kotira ubairi nayantu abate. Batai heina hekerabu atobate. Kiamuntu kamara uruti kia karaire. Ko ebata ihi iri kubu babaireba. Painti kotira ubiri nayahua ibate abataka. Bika bukaibe he ora karaire. 21 kiama oba piquero tainta ibeta kuke ano. Oba piquero o aba tairon 29 rieta ira tabano. E kahika kuke etaibe, bate o a ani reiro. E ka 20 hentibano am tabano. Birari dihe, nera uri he no ruba idiate. O 21 ihurara tihero. Ai no ruba takai ataboka ukai tabare kabe. Ihu batihero. Tauka e koti rubi abata kamati ataboka ukubariebo. Boente ihuba, naika e 20 hampatabot ibar rero tibani mihero. Ani abuturhini bantaraita are. Namai abutana buabo, ihuba baita bibono ruba utimente. Otu ina maibanum piero rupe areba utimente. Kaya 20 he. Hibuana e era bobo. Tena rupe embauro, arke tena utu ina ridida. Tina ka ha yana. Ihubo himpiro ubaire betana Maria betihero. Hom e ate tibo nor ubay bana tay eirim. Ihuba na ika ye 20 irero. Ni nana re e tabo. Ni mara oruto tay e baibo. Ikarantu abi nari nari tihe. Na tabai. Biba ubaire betana maya ubita irero betati bika bira ubay diera. Bira hai hini batu kata abo. Ihu bobot ihe ba birai bo bo bain tuno bana batak ni baib ani raibo. Ke utaba abta autiro e kenta mat mat ibai te himpi baibe. Bibana be raitiro. Ihu are ultere bai ko tire ma ubonobe. Are tinanti rebe. Un po maturo keti ati tane. Ihu bo bideirero. Ena uturane. Tiau tu ai rita habe. Nana re te na bo orama bidabu ta ibauro. Bana 20 ihurara un poti keti na brubu yati tane. Uarauta ha ai ina au hirire hebariebo. Tina wati tai e uar ai or e tare tiabo. Ihuba e o tiro ati taimente. Bi 20 re hei tere uar ai or e tabo. Tira ai uarauta ha kante or bar bo irupe e borama. Uarara ikiak e take kante biheti he. Un po tina bo aire kane, tina bo aire kera buane. Bana bono aitere 20 be. Ihuraran potiro kaite ai betaka buare. Ihu batihero, kiabe ma abuane. Birabu e ka 20 tibani mene, nana hike ko tiba aini mintire. Bidanan tiere, ihu banaika ye 20 bitero botau ni betsitei orwana bararebe. Valentina hentina ne kante ihuba birebi na ini oru rabo. Ihuba ihubo koko enim taim tatabereti. Ihuba tabaim ta orabaint bibina yaniabo. Bikarabo obta umpo iro. Sepi sepira ikibainti bakiabai menta nuarabo ara akbariabo. Biba kotire heina ubomar nimiho ai hei bariakako enimitero. Eraimento bidakai ebaint bibinai anitiha e arabaubo. Ati tairabainti bainai orukararantanate kiama ma akarabaibo. Bientara 5,000 bainti variabo. Na henti bainti batakia kara ruoram. Ihuba tihero. Ninenta bikakara nimimantanate. Tena waret pipe nabu habukatara waimbatauro. Ihubo baret pipe na wido habukatara barakero. Narubai bubi tabero kotiro ko erebetiro. Naika ebainti nimiro, raireke bainti na henti nimiete. Ika habuka batabareti bata raireke mehempi enteke nimiram. Eka bikarara nehem pi amanta. Kai ebainti neha kara uta tuorp nabum pi akaran. Boenta iho banuno iho. Bidabata nuoka batabaria bobika ireho. Painti tiri tarabe tiabo. Bikatihe, Pokiak ariere yoni banamaya unimita iba betia. Pokiak ariere propet ira isab betia. Pokiak ariere harbai propet behimpirom nibai botiabo. Viva bikirero, nebo tiri tarabe tiabo. Pita tihero, armesa ya be, kotiba atitaiba tuborabe. Ihuba bikarati ho, kiane bainti tibanimiete. Te kotira ma ube, te ai habira hikabararabe. Batai henara ikira bainti kiam tirir bo hararabatem. Ti aruko unta kai em te tarent bo haenta baim ai himpirabe. Boente ihuba tihero, ani ti yabatate. Obainti banu tihero. He yabata inabe, e arabobo. Kaite tentana atabainti buti banimibe. Ihuba tihero, bainti boban abuni kai ebara ibihero. Bibatu antabiru nan tira itabaireba. Bibainti beke hokotira na bika ebara nobe. Tabae ti yabataireba. Biba narira taurukairu ti yabataire. Bataini bukai akbaireba. Arabi ai horka kakiem kenabe. Painti tiau tuara utika, bika e kenta bari ibibabe. Bobana tirier bata ti ubara bata kauriraba. Tetu boin entar narier bata ensorabo kaurirabe. Te uam turo, painti bate baike ke eka ututai eirama. Koti bana ikempuka o ina tabe babe. Ai ti enta itaraibo ihubo biterebe pitara ye misire yonida biterbo ai in anuno idebo orbido. Ikabuta untai baita buabo. Ihuba nunam ibaibo bida bidiba tanabo arido waribo ari taibo bida utaba antaku irobo akeru taibo. Prophet 20 Mose ka iraisaka kuari taira bo arbaihe ihura batak ubatihe nanti kero ihuba Yerusalem nibu utuainer tibamihe. Pitaba hinikia kamtabai teire himpiro tabaibo ihuba bo arabiro baimante. Tara baintu bida batak himpite bariabika orha ete. Pitab ihuru batak ubo tirere tibo bida ubo bano hampi ibo. E arabaubo o ehamte no ma ai batak bauro. Barai e seri na taro bo hoka are. Aibo moserabo iraisarbo ka animitare. Pitab uba tibaibo tono boban tubika uraba abukero. Bo auntano tono bo aheti hero mati maube te bidati taurobe nebiru biriete. Ihuba bikere kia bainti tibani miete. Nana hike nebate tabara. Ai kaibo ko tira maoban utiro himpire. Bikanari eretihe. Utu biro himpoina bire nana haretibo. Bika ai heino tuobo, bainti bobanani bika tabero ihurera tihero. Tisao, umpo maturo tima utabane. Ora ihobano bire batak bai ho bire raukuke hobatara hitike baibo. Ai kai bainti erbi ai hora titane tura bika kia ho atitabo. Ihobana ikai bainti ertihero. Ke neketi uba iriabo, ne una ara bainti be. Nanti nanti ente te ni hampata bairabe. Nena mau biter maanya. Ora ihobano ihura tabero, bibaina ora ukuker batara hitkeibo. Ihuba ora ihora tihero. Are ke ubatia aihoba. Are a totinte aihoba. Are ma baintire heiterer ke ab torentaniene. Bida ahira bi bainti ko ebideme. Ruwa uota ko tirkem ko taberantu abi. Ihuba boba tukanuna ibaimante. Oba inti bidaba ta ini batihero. Nor bobo tina bumi ane. Nanti eke nunam irabe. Yoni bati nanti eke irabe. Ihu batihero. Manti ek nunam iate. Ti o. Tena wayau tu bini uro. Aini heina ko ahikabanu tina wotu buaire. Tina wate heina kara timiane. Tina wa ohikun katimitane. Tina ore atimita ka wa ohikun kanimitauro. Are tina wakaha i e kia kumio kara ihi iruare. Tina oro kara ihi bitane. Ihu batihero. Ne iraibo ni nimieire. Ne bohikera rantaike barebabe. Ne entar utibo ent antoram nimitanobe. Tauke iraike barebabe. Taba eranta irabaranta ke baranobe. Tabe entar utiro birantu amamitanobe. Are 20 oba, ai maubon habukari deida are memaru e amina. Kokorara uruari deida are ori e amina. Ne batai hina o kopta nenta 20 ko hike nimirama. O obtam ni naru hina oba ko tibe. Ko ei ho tauka ei reike nimieno. Ihu bobo obte tihero. Kene nanti ke karabarane. Nanu taba enon kirabeti nebi heikere nore ya kiriete. Ke karane utaba enon kiraube. Ne anta wahitabate, ke bika karutu ke anturuba uobo. Koti bama bika kara nimi baibo. Ne 20 koti rabu anta wahiatar ke bariakabe. Ni iheiru tabe ba kara utuar orbe tirbo kuare bute tom akano. Ke homintina bairere, ke bohikar orabo ato ihabarien. Tabate namaya bu ompi ebai parawara. Bike ke kai ebare, ke utaba aha iruabo. Soromoni bekini bano ko e utaba autu taibabata. Ke bike ko eba he au monto irem. Minti bom ko tibe parawa bate baire hura aharu ainerere. Ko eba he au tamita irere. Ni 20 bo obtam iri nimitano. Ne muntu kamara urutibe inarau bairere. Ne homma katarire tibami. Tu oraptan ka obide nama ya obo ne tiro biba yu baba tano be. Boent ihu banai ka 20 ertiho. 20 bobano bora bita oro kara ikairaba. Pipa nai bat am tabano be. Piraun tarum pakena mai abuta yau kaim tahini kika ke kumio kara ihi iruate. Kote 20 na hentira ike ino kara man tirom bairo. Kubu kana obna hoi utuan te kero. Un piero nor katari abibo anta wahibano birakara na nio obidem. Parisi batati sa 20 bata ihura kai 20 irani mite. Nanti webi bataksi barebari ekabata. Kumio karaminti ekabata kero karanero. Ihu bati hero. Kero barbara ideba kiam totar ranika yene tienobe. Ro barbara ideba im totar arano. Kete koti rabu ahobari ekare re tuburau kobe. Te kumi 20 arare tu antara te tuburau kobe. Obano irero. Tina bo obte tibeti miene. Koti ba 20 na hentira ikiroko e ie inerere. Ihu bati hero. Ke e tate ne koti re 20 be. Koti be niere ua haibo nan tiere nira ikieno be. Nenta bata hikere tu obke ke bata ike nimiete. Ne utakera perie ina barate. Ne ko hikenaru bairuba uate. Ke muhar 20 bare nai. Ke tobe iben obtana ine nai. Ko e hikeruba uata ine imen nimuntu kobano obta barieno be. Ihu batabaibo, wona hente ora ihoban 18 ihi uataibe. Batakaru abiho enibaibe. Ihu babidatibe miho, na hente bobo, airo brabate metai eibo. Totale na hente ben himpire ihura ko erebe tirem. Mono nabra ikire 21 ihura rara ritero. Bibaruba uota kara tihero. Kai ebarar 6 tambaibo. Bi entara aniete, kemaro baira aniete. Ihu bobidere tihero. Are una are 20 banobe. Ena buru makau tonki bitanabu iheru ha iabebe. Baha aike ha na maini mienam. Mana hentibe Abraham re 90 be. Sata abira 18 ihirum patairem. Kai ebira kubantu kare. Ihuba biba ibo ora hikabatai 20 be iramitero. Ko etisao, tenanti ke e kainta ai hobari na bararabe. Ihuba birirero, are nanti ba tirier ko ebabe tiero, ko tibe im ko ebabe. Ko tira ubu banu tihero, ke bor aru utuane, ke muora barane, ke una uba boba inti ebatane. Nene no ko ko e o kara utu nimitane. Te ba inti natiru ko bai hebi ubare kairi anibe. Ihuba tihero, arbo ha hika mintiene. Nena o nanabtra irker ke batai ke nimiro naruboya iko abari aide. Mintie ker tiene yabatane. Minti tibaro, biba inti ba or hamuntu kai iro. Ihuba tihero, airu o nanabata ike. Ko tibara ikina batukara ikiyama ho or ete babe. Kameri bano kia ho uabu iru iera inte ke roma. Airu o nanabata iro ba inti ba kia ho ko tibe. Ra ikita ina batukara ibi babe. Bike irehe, tara ibu ko tibe bitano. Ihuba tihero, Painti ke ho mintire, koti ho mintie nobe. Bikeirehe, taintere koti baintin hentira ike inanie nobe. Ihu batihero, koti baintin hentira ike ira banira. Kiam abu no hetabe babe. Kiam bobanu tihero, tabane mabire manibo. Koti bikabu taibe iho ma bikara ike na robe. Ihu banai ke bainti tihero. Poen tan anireire, ne koti ma uor manti metiba. Tina ihura tabata mi boti. Kiamati tabe babe. Ko tira ma ubun tuburantero buanobe. A o kautiro naruba takinente kerom orente tubuanobe. Abuni bibeno rai hebira hikanana baraire. Paintina hente ori tibeti mitai. Romen i o ko 20 ora 20 ruke hekatai e hiria entere. Ihu bananti ke nei ma o kara hitau ba utuami. Bitek Romen 20 kau ikaimenta biraride. Pirabata inuoka biubara kia kanko make idierama. Poenta tisa 21 ihura una ara kireho. Tisao, tenan kai bare e kenta ibari na ihor bararabe. Ihu batihero, kotira ubatibe tabnanti etibo. Bi 20 betihero, are nen nor kotira e kanen muntuka iheire. E kanen abuato iheire, e kanen mara ure iheire. E kanen kempuka ihebire rantu ariha. Nen nabu tabte nenan tu arin te kantu ariha. Ihu batihero, are uam tiero, bidatinan te kemintiha e kenta bariene. Mintitibo, tisab ihuru bata kare tihero. Tisab irero, tabe tina buna baibo. Ihu ba ubatu antara ke tihero. Po 20 beno Yerusalem ni heiro. Yeriko ibire ba otu mente muora 20 bire raba abuke. Rutuke utabara pera pere kabo boka tabaibo. Kotire kai ebere be 20 ba ara not biro tabero. Ara ubahite ero oti tarero bibo. Birenanti hermono na ikai ebere be 20 ba biro otu tabero. Bibat aukite ero oti tare bibo. Birenanti Samaria 20 no tubi horu utuka 20 de tabero. Birera un poti ba miter birakaha amite irebe. Bikabuta nahiro. Tabe muara 20 utuka 20 de bide nabuna bairo. Tisa 20 beno tihero. Birera un po iro birakaha i 20 bebe. Ihu batihero. Bira rev tabu hara kamintiede. Vaintina henti nati 20 vitor ihura yani. Ka ubika abatero nuno ani mitaire aniebo. Bira kai 20 bikara kiabe tiabo. Ihu banati 20 nei ne ara bukero. Kau ira ukutero bikai ho animitero. Tihero nati 20 ike imte tiunne yaniete. Kia bikara ba abote, koti bara ikiba tukara. Ma bikabo ari eka ierabe. Teni uau batibani muro. 20 bobanu kia nati 20 bo ara kero. Koti ra ubeiri daba. Kiama koti bara ikita ina batukara buona robe. Ihuba na ika iba inti hampati Yeriko au manto ibo. Abu impa biba inti ba bata miasi ba timiasi da maobon aran o obiba iho. Timiate tiba iba iriba imta orba inturitare habuabo. Biba irero, nana hike au tiberiabo. Bikabida tiba mihe. Ihuba Nasaretin he naba inti ba nom uritare baibo. Biba irimanta ihura betiabo. Abu impa biba inti ba nabere tiba kero ihura arero. Ihuo. Ihubo bida oru himpiro. Abu impa biba inti ti unana ibita kaniete. Bika abu impa biba inti rarehe. Wo hera niene aimara ibo. Te bitira ma ubo bo tiriera umpo atimitane. Bida au manta anibo. Ihubo bida irero. Te ainanti de urai aniero. Biba tihero. Nora bobo areti yaburan paikanebe. Ihubo bida raha uritero. Ihubo tihero. Om aburan pai kitabane. Arati ubo iri de muntu kamara urutua roma ai aburan pai ribo. Patamia sibeti hero. Keti aburan pai bibo. Teba te hom tabarabe. Koti rautu bini uro. Paintiru wa uoku tabe eka koti de norau tamirem. Patamia sibe ihurabatore bihero koti rautu bini irem. Ihuba Jerusalem araru nor bihoko e uba bakak tibani mi iro. Bida kai eba inti ora boato iemta. Paintin hent bida bata ibuok etehe. Itab ihurara tiho. Tena wek heka batau na ire kema ia batauro. Ihuba bikara tihero. Painti boban koti kai eri rito nai ma aminikero. Nai atabo kauka nai nok oka nai bainti kaireba. Biba inti ba ora hika mabarano be. Bate bai entara bata nanti era ni ine entara bata. Eka enta bari ine entara bata. Ihuba Yeriko batuka ior etaibo, taksi bareba ibaintibe. Piraut sakia siba ihura tabare imenta bainti ora iebo. Biba kantero katari ebari ihura tabare bibo. Ihuba aniho burubi sakia sire tabero. Sakia sio, to taba bidane, tebate ainabu imbairabe. Tinabu iye, sakia siba tihero. Sakia siba bakaraba birerbo aker uohero. Ihura bitero nainabu ibido. Baintina henti bida tabe iketi. Ma bainti muara baintina bu imbibo. Takia siba ihura tihero. Te tenta onan raireke. Ke onan bata bainti kam nimirabe. Te bainti una arak bika ihimono barauna. Bida benta aruki kem nimirabe. Ihuba tihero. Wate mane mana bura ibarieka kumiokar ihebitauro. Ne Abraham ru antube. Te kotira mau. Paintika ka ia waktu burantika bitare tu buraukabe. Ihuba nai ka ia nana hike nai ani na tibani miro. Iriate te na Yerusalem ibuairo. Eka hika prophet wen kotira mau artibataira uai ia nobe. Bida romen bainti kau ibitamire. Bika bida nar hiamite oru batibamite. Tara bi hiamite bida kaboribom utua nobe. Taren toha enta bairom ai himpo nobe. Ihuba Yerusalem au montanibo. Ora bainti bida bata yaniaka. Eka kempuko tabarara koti rautu pin ihe. Paintin hent nabere itihe. Koti bai ho autu aire. Kini beno rautu otubina. Iha aru naru bai bairo koti beno rautu baraire. Parasi bainti ihurara tihe. Nena kai bainti da e barbari te tiabo. Keniti bani muro. Bika e barbai bo maori tahaba mana bere itienobe. Yerusalem au montanirero, iho batu katabero irete hotihero. Arabate tabatabaman nana hikabano ya iha araramiina. Arekiam bide tabaro. Poenta inabu tabano aniro. Eka ayu turantake arabata kubaike. Hihai ayari reka yautiba. Bika ya tarake aibaintin hentibete eka arutayake. Kiambo hikabano tabarianobe. Nanare nekia iri kia batarbe koti bani batuka ianimenta. Ihuba Yerusalem ni rot nab yor etero. Rot nab enten hinikia baintika rot tiberiera i. Bika bu market batukobo ara kabo. Bika e kahika sarim ite mone bareh bariebo. Ihubo or etero e ka barebe baha aya ukero. Ihuba bikera tihero, kotire bukubano mintimetibo, kotire nabu nuna watukabe, ma nabu ne muaraba intikuke erabatuka autuabo. Rot nabu ika yabaraba intike, tisauka, hinikiera ikira bainti, ihuba nanahike rot nabu imintire tabe, hirara ararite tihe. Aikira bainti ruba uate, kaya pasibarot nab yeta bainti benu tihero. Newe era ibo kabe, hoe boha bainti benu utire. Eka bainti henta aibaiba, kia hoirere, tina ekar utubehi akate. Biba bientara na yeta bainti bai ho tihero. Ihuba obra iro kotira bainti na hentiera utuona robe tirema. Yutara ikita bainti kabirera etehe. Nanare airu bainti biru boko eke iriberiamente. Bika ihurari ararantabo kebaimante. Kuka eke bainti atite, orbai habibatina iriro una arubatirere. Biraraba abuke bitareti. Ihuba nana ubetire bika iri, uromen kamani etibani miro. Ihuraraba abuke bitareke. Ihuba rot na ibe hota bainti bainti opa bateberibo. Ora onan batak normon bateberibo. Ihuba tabaibo tento na hentibana tarpeni ruhanta bubataibo. Ihuba tihero, teniti bani muro tento oban nie ka tarke bataibo. Ne orba tar hem hini kirbi batabo. Tento oban ek hik nai batairem bi bataibo. Rot baintira ikirau katihe, taba arir ma kai erbarane tibae. Ihuba tihero, kai eteniti bani miere. Taba tiboe yoni ban baintina maya unimitaibo. Kotibe a baintiti boe. Bika naire ihe. Tena unanti etirabe. Tena kotire betieiro, bibatina bortihero. Nenanti mente yoniro uborake uabe tiabo. Tena bainti bano betieiro, bainti ori berktina bari borabe. Bika yoniro propet bainti betierama. Bika ihurani rante tibemihe. Yam tena taboro tai heiroe anibo. Ihuba tihero, yam tebta niti beni mirabe. Tabati timente te kai ebarauna. Iho batu antara ruba hiba intina henti bani miho. Vainti bobano waini naho ututero. Bibani erar biho boraran utimite hara ikienetibo. Wain hi tabani bona ike ibainta titero. Bida waini ra ikina bainti tiro tintabata itimita ire. Waini ra ikibe bida kabumi akebata iboan dantero waini obina ibibo. Waini oba e aka ibainti bo ati taibo bibo. Bida bata kabumi aka ibo uminan dante bibo. E abo bainti bata ati taibo bibo. Bida bata ro utukero baha ai raukubatra hitkaibo. Mintibo wain na ho ob narir tihero. Tenanti irabe. O te iruro. Kai ete tentama o te tai o tubire biketi ma ubeti ko e mitate. Wain na hora ikia kabira ma utabe bikenari narir tihe. Boen tabi ma batara barano be. Ani ete no bire aru kairo e ka wain na hoti na buna bari ide. Bikabire ma una ho ihe bitabe bake aru ka ukarabe. Na ho na ho ra ikia bainti kenanti e yenaro. Biba bika aru tai ekero bo bainti me tira bida bata anira ikiba. Kotire buku i uba ara rua taman tirom bairo. Na buka aka keko e ori betiaba. Bate na buka a ori rebo aribo. Bi ori da ahi iridaba. Kinta kan tama buono. Bi ori be bainti bora ahi iriro. Bidaru utuker konko mai am kanarobe. Rotu baintira ikirauka ireha, tisa o tēnau tabema. Are abu abu batiera babe. Are nora baintier ke iri ke hatiera babe. Are no rubu abu abu ake hatiera babe. Tina buti bati miene. Tēnau hoe taksi sisar amira. Ihu bati hero, tiromen toya umi e tabare. Ihu batabe roma bikabira unara iberiere. Bika arara i ora hikabaimenta. Bikabira toya umi abo bika irani mitero. Tara biri bet autu bate mato yera abaibo. Bikati he sisara be. Ihu bati hero. Mintire sisa binana i amire. Koti binana i kotira amiene. Bikabira iri or harantu abi. Ruba oi baret na entabanibo. Ihu ba Simon Pita ke yoni ke bitero tihero. Oru kara era mata e oru nare. Anto ai te henta bikara roro heno irabe. Ihu bati hero, painti boban namaita ubarero ara nanina. Ne henta bidau tawara bibor e te inabura ibuate. Bibani henta benta heno ata ina rumurama amieno be. Bida ibu kara heno akabatate. Kaya baint or tababo e kahika ihu batin te kabaimte. Eraibo ihuba na ika yebainti hampatate bore o ubiro. Ihuba bikatiba nimiro. Teni hampata baihe. Mabe hakuma nimita karara neme. No rai habire hikabararabe. Teni tiba nimuro. Ke abta ma karara nai roma. Ko tiba ma hikara o ai akairene ko eketabe babe. Ihuba waini kapara kero ko tirer ko erbetiro. Ihu bati hero, ma kapuru bara kenera ire kenate. Te wain kenera ibare rom koti bara ikina entabaniena robe. Biba bare te ba ker koti rer ko erbetiro. Bibana yabata inu abainti kenimiro. Barate, ma karara tibata be, nehe tirir iriate. Ma kapuru koti bara contract mintiata irbe tinare o hiro. Pinare bakum hi ainabe. Tina buta kau ikaire bete bore ma am baibo. E koti re ma u, koti betin tekem utuainabe. Umpo turo tina butaka o ikeraba. Piraka event na yana ya abutato ehetihe. Tarare tina wabutana ratibo. Pikana ireha taba evideminti enobe. Ihoba bikative nimiro ni tuorp nabo abutana hirobe. Ihoba bikative nimiho. Tabe ni iheiro nor bainti bairebe. Naibam tubikero ina bainti bo arbari eide. Ra ikira bainti wano kaya bainti bo arbari eide. Tabe nor bainti bairo. O obiro kara naibe himpiro kara naibe. O obiro kara naibainti babe. Tenia butana kara rairei bainti rabo arama bauro. Oramara ine tibe takabari enierabe. Ti obko ebe obi batukara titimire. Teba tebi batukara niera hobem turo. Tiba takbi batukara tite bore akara nena maine babe. Ne kanta ai baisiera o obi Israel batana raire babe. Ne bate tia ire kembi babe. Kotiru bobanu tihero. Sipi sipira ikinar utuka imta sipi sipira antau piriambi babe. Nan tie te ai himpi. Te nia buni makariri batuka ibirabe. Pita abtihero. Kiam te ai ire kebirabe. Simonio, Simonio, ihuba tihero. Satani benia bare kotire ireibo. Raisi pahira bahika au kantem kanobe. Te niere nuno wani mitauro nekehi irua tere. Ara oron te anirere nen atapaka ukotake kauni mitane. Pita abtihero. Nora bobo te heno atem bauro. Aikanti karabusi ebuaina e utuaina bata. Ihuba tihero. Te aitiba muro pitao kokora arbanu keuba tirama. Are tar mota tama tirere ke te bide tabauna be tinabe. Ihuba bike ireho, tota te ni atitere, ke mone bata, ke uta bata. Ke ai o inon kire bata, ne bohi kara tatarie. Bike tihe, ke bohi kara tataru nabe. Ihuba tihero, bate mone uta bata bare bua ire. Tabe i o ka pepe ke bata ireba. Na isioti nimiho ko abara kero i o ka pepe ko ai i ire. Ko tira ubo bano tiriere tiba anibo. Biba oro karamintiba ibebem tibabe. Bike tihe, tabane nor bobo i o ka pepe tarhan batauro. Ihuba tihero, oma irekate. Rot nabra ikira baint ihurari reka. Tatani bakai ebain tuorf nawabuta iheiro. Judas Iskariotire ior etaibo. Ihuba na ike ebain twitakero. Ai inanu no ireba or bibo biba tukara ketsameni. Ihuba na ike ebain hampataruba uabiro. Ihuba bikera tihero. Nema abai te bunu nam iere. Nenu nam iha abara hikatarate. Judas Iskariotibe. Siriba mone te tinabo amiabo. Ihura nabu takau ibitani mirem. Ihuba taberom. Paintina hent kumier utuina au mai ibo. Bika ire kerbe tanto akabiniru tor kaurara biranunam ihero. Umpo ti o are kai ka hobare bari rababe. Te ai habina namai na ina kapura ai ni barakane. Te min titi keti iri rahi kabatane. Are nenan to abatane. Min titibo en sorbon narubo hitubiro bide kempu kamiro. Ihuro muntu koban bo abatamara raibo. Biba kempu kai aker kotira araibo. Bide to abana nare bataker raibo. Ihuba orant an tabaim tibide kai abain tibaita tibariabo. Ihobo tihero, ni nanare bai tebari abo, himpinunam iate, ni aba aire iri borobe. Ni mara urobano mintia tiboma, ni bata banu kiantu aribo. Pika ubo tirera rantabo, tihero. Hobe, bien tarani raibo, tabate. Kotire ma ubate kumi bainti kau inimianobe. Himpuate, maam anibo, tina buta kau ikairebe. Yutasibe, i oka bainti, rot nabra ikira bainti abuni abiro. Biba ieta bainti tibani miro. Tebira ora ba abukamo aina, bi bainti rambitate. Ihobo tihero, yutasio, aretimo eha tina buta kau ikarebe. Ai bainti irehe, nora bobo, hoe tenu i oka pepe no hei biken taiherabe. Pita bika kai bainti ato te ukero. Ihobo pita arare tihero. Ke abta mintiene, nen i oka pepe aire kane. Ihobo bi bainti rato aka ubatai bo birato bono tom abibo. Ihobo rotu bainti ra ikira ukara tihero. Te mora bainture ne i oka bebe huruka borbtaniebo. E kente te rotu nabu ini hempa tabaure ne ke tira ba abirai tibe. Batema neminti entabanibo, satani de kemp kobano ra iki entarabe. Mahika obra ihrom propeti un aruota hiker uai ibo. Ihura kai ebaint bira ire ke eka tabuobo. Mai marar baint ihura bitake buobo pita bikaba tabare ni ento akuri hero. Bika bida bitor hai piris bainti nab or buobo. Mai marar bainti ihura nar hiamite. Bika bida ru uti habida tar bi hiamite. Pita ba or eter ihe tari ho bai bo kai ene hentuna bida ani do tihero. Wina henti be tihero, ma bata ihu kanti ni bai babe. Taimoni pita tihero, na henti bobo kete bide tabau nabe. Mai marar baint ihura rabidere tibake nara hiberiabo. O baint une Simon Peter tiho. Arab to bika hampate niberiera babe. Peter tihero, ma bo kete bika ube. Inara ebe bo bon hentun kemp kai akti hero. Ma bo obi kanti bai bebe bi bakari ri bainti benobe. Ma bo artien over way akem kete taboro pita akti hero. Iho botu antabiro pita arabu itabaibo. Simon Peter na hebe berero ihobo bidere tibe mi ubarirido. Pate kokorar bun tar mota te ke ubatira aretiha. Kete bide tabona betina be. Simon Peter or hakauriro ide taireme. Judas Iskariotibe ihura na buta kau ikei beinti be tabaimte ihura ko ami. Arirek autuoboti hero ae kete mintie tarbe. Teti siriba mone berero ieta beinti naibu nimiro bibeti hero. Te ora i ake min ke ora kai ebare beintire nikau i kauram aribabe. Te nau mainantire ura e biketihe, nenan tuabe. Yutasibe, rotu nabu ibube kabata kantamone au kertu bitere ta ikubire bideme. Mai marar 20 ihura anki sepe abun pakke bidaru uti hetihe. Prophet baubo titi beti mene tabe ai aribo. Ah, tita bimenta, ihura bita versios kansora ikira aniabo. Iata 20, rot nabra ikirauka. Tisa 20, eka aniruba uabi. Bika ihura ari ubara tibeta atauke. Bikatihe, tina tibeti mene, ar uame sayabe. Ihu batihero, teni tiba nimie, neti ubar kiem uabe tiba. Teni irani mitai batan ne kiem hoti tiba timiba. Bate maa hibiro e kenta, koti ma ubano. Koti be e ka kemp ko bataina ka utanare oro obi baria nobe. Bikireha, ara ua koti ma ubano yero. Bibatihero, ua netiabo, te bire ma ube. Bikatihe, ke bo witi ni sibataranta te, biremena itiba o ai ibo. Ika eka himpi kaya pasira minike ihura bitawara bebere. Bika bida bitawara romen kamani nora 20 ponti espairo tiranau ibuabo. Pairo tiba biki era tu bika ihura bar abuni bara himpite. Pairo tiba bika irero nana ubene ma 20 rera tiba. Bika tihe tena taworo bi 20 re uba baibo. Bi 20 ba 20 na hentim ora rumi e baibo. Pairo tiba tihero tema 20 re taboro kian bohika ora ibo. Bika tihe ma 20 na hentika tiba nimiro kiasi sar taksi amiete tiro. Biba narier tihero tekini mesa yokobe tiro. Pairo tiba ihura tihero are ua kini bae, are ua iuta kini bae. Ihu batihero, are tiana uabe, te kini kabe. Paintina hentihe, biba be bakari dihero uba tiba iuri roma auru raibo. Pairo tiba bika irero, ua makariri baintie. Biba iribo ihubo ua kariri bainti baibo, hero tiba kariri batuka pairo tibira atitero. Bite hero tibina ibuate, biba Yerusalemi nime baibo. Hero tiba ihura taber ua haireme ihu bakai ebare ira tiabo iri rora tiro. Hero tiba bukai aker ihu bakai ebare iro tabare beka iho ba irera tiro. Biba ihura ora ira hika ira mita ibo. Ihu bakena ibida uba aniran tiba mibo. Iata 20, tisa 20, abuni anire ihura kemp kai aketihe. Hero tiba i ok 20 batakero ihura nara hihe oru batiba mite. Kini tabu nabire non kamite. Hero tiba ihura tita ibo aniran ter pairo tira abiro. Kairoti ieta 20 bata, 20 na henti bata. Ruba wakar na iri da hikitibani mireba. Nema 20 da bita berte unane uriti he. Viva 20 na hent ora rumi eba ibo. Viva ke ora kai ebara ina rauma utua no be. Te tent iok 20 tie ihura kabum ya kemati taibo buono. 20 na henti he. Ao barabasi da kubantu kai roti no nei ani ire. Vi 20 da vitamini bu katari hiritate. Pai roti bo karabusi ai ke bai boen tabani bo. Viva ihura ai kai boi reti menta 20 na hent na bere iti he. Ruba ota 20 na hent ke na bere iti he. Viraru ke katari hiritate. Viraru ke katari hiritate. Pai roti i ok 20 menta wipi no ha ihurari. 20 na hent ruba ota kati he. Barabasi ba ibairo ihu bo tu ire. Barabasi ba 20 aru kero karabusi irena. Yuta 20 he. Tina brobo na tihero. Tabe te ko tira ma ube tira utu no be. Arabira ai kai rere. Arike si saran oba inabe. Tabe si saru barau kai rebe. Arabira ba tu kobar reba mitina. Ite buate bu katari aru keherita te te na ke bokini beta batauro. Si saba im kini baibo. Bika ubo bano auribibo, pairo tuwe bika ubo irido, kai mente ihura raubare. Pairo tuwe bika ubo irido, hom aruka katari ehiritate. Pairo tuwe bika ruba uatak ohane mitareba, karabusi 20 barabasi ra ike ibo bibo. Ihura nimiro bu aruka katari ehiritate. Io 20 ihura bitare bi. Simoni da sarini 20 ranta ke ihu ba utaina katari da au barane tiabo. Ora 20 hent ihura bata ibuara i. Abu tanana hent bono biha ihura rabo ak umpo i ida ta ibuara ma. Ihu babi kara tihero. Jerusalem na hent be ke tiriere ida tate. Nenta rabata, nenta 20 tibara rabata ida tate. Katariban arakba im tamaman tiabo. Nanti yeno katariban aharukero. Muara baintar hab te ihur batak hiri tarek bitore buarama. Yata buhari bet ya batu para orure. Ubara uhebar ya kahanta. Bobano ka tai bobano ka utanarai. Bariya bo ihur abu tan hiri tabo. Toai kuara ubano nain kirok imanta. Otira prope tot hantret ihi aitaraim te tibatara. Batihero, ti o, bika oro karung kani mitane, bika kita barai mintiabo. Bainte bitare ihurara nar hiamite. Oho, are mon nabra kabuker tar moenta baime. E aka ata yekara betianae. Katari ehba bidere ne nakaha yena. Uare mesa ya koti bati tei batu bira bidere. Hoi nena kaha ida katari ahi batai tubina. Roto nabra ikira bainti bata, tisa bainti bata, bidera tiba kenara hiya mite hatihe. Biba boka kaha irema, kai bona ibata kaha iaire. Biba ua mesa ya koti bati tei bidere. Io kabainti na ya butan ihuru taba araire ke bate. Bika bire bukai sioti batabare. Bira sioti taba bopo hana hekuta tarabaimente. Bikanar hi heti he bare yakasiru he tabare. Minti abo kotire buku itibatai uba ba uai ibo. Minti tirema. Tiu taba araire ke sioti barke kasari babe. Pairo tiba ihura bidere tiho bo out araruatero. Ihura ieta ayo ka bain tuena bu araruatero. Bi uba tiho. Ma bain tiba yuta kini be. Io ka bain tuta ihura nar hiamite. Waini hunka bida amina irere. Bika bidara tiha nena kaha iene ariuta kini banirere. Ihura bide noba, ihura hirita katarida au manto himpitero. Maria Maktara bata yoni bata hinikia kabata. Ubara uhaba intire hini hiritabo ihurara oru batihero. Are uame saya birere nena kaha ihati henta takaha iene. Obanu hini heiro ubare tane tiru. Ke are kotirer etaro are baran marar bo hara ke rombaraibo. Tehenta tentanta kumiram utirabe. Ma baintibe ke bohi ka autibo. Biba ihurara tihero. Ihuo. Oran tenen kemp kobatak tubina tirer batam iriene. Ihu bo bidere tihero. Te uai ake maitiba muro. Pate mare tiba taker ko ebatuka ibainabe. Tuor kirok ibo bira kuara bubaibo. Konkire ban e kabataraba abukero. Konkire ai biro butar kirok iro. Tarikirok ibo baturu tiro orira kabimenta. Paintine hent bidaru bo uatak tabe. Ma akan tebi henai muntukar utihe or habuoram. Yerusalemini, rotu nab ino raba era tinta taba abutan hira pebidem. Mintibo ihu banabera itiro. Ti o, aikau itentamara urakauro, tai aibo. Tibakero ihu bo utubidema. I o kabainti norban nana hike obra ire tabero ora etero tihero. Kotira utubini uro, uame ihu boko ebainti be. Joseph iba Armatia batuka iheiro kansor baiho. Ko ebainti abu abu ni bainti baiho. Koti batubo ina Rebecca iho baibe. Kansor bainti ruba uabe uba tibeta atau ruara. Biba kebo hara nimitero. Biba ponti espairo tir oro ira kero. Ihura katari ahero ba mutubikero. Hantaraba ere no hero apu akero. Koe untabi paurara uamitero. Yuta batana unte bariente kero. Joseph ibanai arak ori baurutai mati matire ihura untairem. Nahen tikariri ihe ihura bata inuaka. Joseph pirabatore ihura bata imati matire yor tabe. Eraibo kuara bura hunkibo. Sabat animenta anirente buoram. Vina hentika ma aibi sabati arati. Oru ma aibi karobana tinteke. Joseph ibano rori benta varero brumat mat enta tintatero bido. Sante toa ekuare ururaimenta na henti koe unta bihei karbar mat mat ibi. Pikanari ertihe, tabe tine enta na hiro no rori be etimitano be. Bika mintiti hebubi tababo. No rori enta tinta tarbe eba biau bahini akamta. Bika ori ete tababo ihuba kebaimenta. Bika bida himpita bahe ora boato ihe baria bo. Paintitar habida anide. Bika utaba ahir bo aketa kugiro. Bika hanta bika ireha, nenana re mat mati i. Painti ai ai ho bai der rante bariebo. Biba kema ibaibo, biba ai himpibo. Ni to ta tibani mi ubariri. Biba ti hero, kotira ma ukumi bainti kau ikaimanta. Aru ke katari ehiri taibo. Biba utu biro tara moenta bairo ma ai himpuano be. Bireiri na henti heke uba tibani mi uba bato animante iri. Bikani dan tekan teburu ihura kai eba inti tibanimi. Ihura batara ike baibo. Tara en sortina tiba timihe. Nenana re mat mat i ai ho baidere rantabo. Kiem ma ibaibo biba ai mahimpibo. Kie ni tota tibanimi re iri. Biba ti hero. Kotira maur utuke katari heri taibo. Biba ti hero. Te tar moen tabai mai himpirabe. Biba himpirom nia bonikariri bibo. Bini or nebide tabate, tota niti bani minte kero. Kai eba intibi ubariri una arabeti. Pitab kanter mat mat ior tabarebe. Or tabaibo utubo ka unimita utabara ibaibo. Pientere ihuwe, hiniki kai eba intika anaibu numi ero. Bika uahe anirente hiniki akabuti benimi. Uabe, noran ua himpibo. Ihuba Simoni rabta naibu mi ero. Ihuba naibika umi eirere tiberiabo. Bika abutane ihuba ani himpiro. Bibati hero, nimuntukano pariaire. Bika ireho, nenana re etabo. Nanti e ne tara boato iabo. Nanti e ne tiri e tara ire iabo. Tie uka utabe he tabate, te ihukabe. Ti aute he tabate, ke te bana ube. Bana banu kian man tiek ani himpiri tabeba. Te tota nihem patabai he niti benimihe. E kahe ke tirier arar wata ibe e ka uai ienobe. Man titiba ka arar wata arabe. Me sayab ai hebin hikarabarer bu utiro. Tar moen tabai rom ai himpuanobe. Koti bakumi unkani mitaine ubarabater tihero. Ihurautu ame e ka baintina henti kumi unkani mitarabe. Nema hikere tabe tihe bai e. Te kempu kai honi e barai tu buonobe. Ti ob tota tin teke. Nema batukare ya ibe ibo kempu kai hoban naru bahe ni tu bumpi eni mitana robe. Hoti en taiterebo ihuba bikabiterbo ai inebetani ni biro. Ihuba tihero kemp kai hobano ni atubiro. Nimpi enimi taire ne kemp kai hoba ta kem. Tirera bainti tibani mi ibi babe e ka Yerusalemi ni hei. Judea hei, Samaria hei, e ka batu kobruta ibrita inai. Ihuba mintitiba kero, bika ai hoa unimitero bika bida akero. Bika auto iberiebo ihuba naruba or bibo. To nauba no kuke akaibo, biba kotir ka utana dai oro obidem. Tota akero, prophet kotir buku yara ruatetihe. Kotiba mesa yar barai ro tubiro. Kumi bainti bitakero kotir batak bo habar yatere. Iho babatai tu buniro ba ibatina bumi ero uabi ba Mesaya babe. Bainti kumi okara ihibita ire babe. Prophet Isaiah bara ruatero tihero. Barata no ke bainti batak baite ire bam ora inti bainti batano be. Maria bai barata bai bo koti ba bidere bainti tai iene tibo. Bainti tai ire bi ba ihura batata ireme. Koti ra buku yara ruate tihe. Biara ra ihura batata ibe tina bumi eho. Ma bi bainti ra uo Mesaya be. Bi bainti ra koti ba tihero ti ma ube tireme. Bainti na hent ihura tabe bika koti ba nantia bai kotire. Tabe bire kempu ko tabarama. Iho ba bainti kumi unkani mitero robara ba takbaria kakaha iro. Biba bikatiba nimiro neko e batuka e kenta baire bare babe. Iho ba na ei ho tina utimire. Tina ukumi o karara bi bai hebir hikabarero. Koti ba bire bara himpikaibo. Na i kempu ko umi e ho ke ho. Utira iho ba no ti kempu ko aba ano betiro. Iho ba mesa ia tihero. Ai ho kaka kia ke e ai ho baraina te tentam ua tauro. Prophet ara ruatabo ora ihe itaraibo ihuba mintirama. E kahi ke tiba tante kero mintirama. Mabi hei kaba umi eho koti ba uba tiba taiba. Kia una araba tabairo e kaen tabarina robe. Ihura akoti ba naiba tai henaba intina henti umi eirama. Ihuba tubiro tina ko e barete ti aihor timirama. To tabuni mintia taiba intina henti ka bo ara baria tere. Bika hanta kotira ubara uhoke, kia kotira ra iriabo. Kaurira o karamintiaba, bika kotira bataka bariera tu abu kairem. Kotira buku yara ruatab tihero. Tena bo eka kotira ubara uhoke ke hoba unabe. Kumi o karamia kara utira hikabe. Kumi o karamintia ke kiama kotira bataka bai babe. Bika utu e karbi mia kara rama bare babe. Koti ba sipi sipi Abraham rama ubatuko baraire amin tekero. Koti ba ihu rati taibo antamuba, bata kubuaria irauka batuka baraire utirama. Koti ba mintira, bainti tauke ihura amuntu komara urutika. Bika koti ra bataka e abo habaria tere. Bainti tauke ihura bataike, bika e kente barieni iheratarake. Koti ra bataka e kente bai babe. Iho batihero, bainti tauke bu kumio kara ire ke ihura bataike. Koti ba bika kumio kara unkani mitana robe. Iho batihero, koti ba kempu kai ho barairo tubiro. Birabata ini ke hampata baria nobe. Kempu kai ho bano bika uau banu mi ero. Bika kempu kani mira koti ra arabate babe. Ora kumia utina henti ba iho binei aniro ihura ro nora betibo. Iho ba bira kumi unkami tairebe. Iho ba na henti tiba miro, ai kumi eka unkabibo. Nena muntu kamara urutu araba maika ha ibo, iha arara barera buane. Pikumi na henti ra ane rero, koti ra hauri tara hikabano. Iho ra amara utiro, ai hampi baintiera mabaibo. Are iho ra batare birera, are koti ra manti tibak tiba miene. Kotio, ari ko erabete ai autu bini uro. Are tiri rantu arwanarara. Te umpo uro, te ai ubara uhoke. Aini kumio karaminti bau narara. Ai autu bini uro, are ihuro bararo ti kumiera muntu utirabe. Ai autu bini uro, biba utira iheiro ai himpirabe. Ai autu bini uro, biba ti kumi mia karabarairebe. Te ai abatarebe, te ihuro barairo ti ai ho anora baria irebe. Te ai autu bini uro, ti kumi unkatimi tanarara. Ai autu bini uro, are ar antuara armta te ekar ari ennai boinarara. Te ai arauro, nena kempu kai ho timiro ti bataka bai ho ti ara umi aire. Biba ti kempu ka timi e te ai bo abta tenta muntu ka hi antu arihe. Are antu arinan te kabariere. Baintina hent e ka batu ka hi ai autu bini iete. Te ihura utu anunam uro, uabe. Iho bana yabata inu wakara tihero. Ti sipi sipi ti aunta irierabe. Te bika taba ura bika ti taba arabe. Iho rabata inu wakaruba uabi. Bika bida batak e kenta ubati. Bida uba kotira buku ihe kara ruak iri. Pika ihuba niroba irabo arbaihe. Pika ihurarabo katibanimihe. Ihuba kotira iho oheiro bikara ikiro kaha animitero. Ihuba naruba ibirebi hotina bo uba tibatimiro. Keteni aire karabe, keteni tauba utunimirabe. Kotiba eka kempuka, patai heinarabata naruba heinarabata titimibo. Teni hempat e kentabari ibuairon bata naruba taiana robe.